Aphrangsi ke ilitum langdam nangpo je Karbi Anglong kosonsi ilitum klarbong pen kesep thekji ma. Ba Karbi akhei aphan kosonsi ilitum mephun me-et pen itum kaita kepajok thekji ma. Laso abangsi aphrangsi ilitum mathadam nangji. Thangbak be lason association sengtap aret pu abangke labangke chokche. Anke lason pure seng raji anuttin anuttin ta. Ason a-organization ma ke anuttin ta sengthek. Ta seng seta choipo. Ali kavelo lagi. Mane a-result abangke parok tunsi ali nangcho-en bomlo. Dak Bongo Sena to, latumsi mane arlo arlo ke nangtum aphan nangtoi bomlo. Lasi nangtum abangke klemtap aretlo, hala abang nangtoi aling. Lasi lason abangke klemkledet nangji pusi nelitum abang pachini. Dak ilitum area Karbi Anglong nama eklem nang, laso Sainik School kebi nangji pu abangke labangke adim ta lang-etlo, rong asor ta lang-etlo. Adim ta mepiklo, Uttar Borbil along. Kadokave ta chinihulo, dak abangke ajat hubidha ta dolo, angbong chitlo. Ladak adim dokok aphisi hadak kopi pusi mon dam-e ma. Ha, Samelangso jitu inghan phule pu Sarthe Tokbi arong. Hadak ke rong ilitum Karbi arong. Lasi ladak ilitum aphrang pen ta nelitum thanlo je Karbi Anglong abangke pasiksak ver nanglo. Athe pasiksak-olo, aphrang ta solar project amen pen ko-an ne hadak ta chedan lam thama dolo hadak ta. Lason abangke avedet nangji Karbi Anglong abangke. Chekroisar pensi ajai akam ta klem nangji. Nonke Karbi Anglong arat ba kaprek kaprek political party atum ta nangchekroi depin alangtum ninghang alingsi klemtap aret pu abangke lake chokchedetji. Non kedamtang central along la peace talk along ta sonong thaklo. Nelitum ke than pare dunlo, la aphrang ta thanpik thanpiklo. Mane political abangke nangtum tasri. Nangtum tangka poisa chovan thek chovan do, nelitum ajat nangpungde. Seta political abangke tasri pu nelitum nangchoningri dunlo la aphrang ta. Ta nangtum kroikre. Amat longri kep ta nangtum chordet. Anke longri kep chordet, anke nanglitum chelangtha, 2.9 pen 2.3 chelangtha. 10 seat open for all. Lake chok-olo mante Sixth Schedule along ke ante. Chokpiklo ma. Lapen ke 2.9 nangtum chelangtha. DC aphansi nangtum power chipidet. DC aphan power chipidet pre pilo nangtum chini ma chinine. Lake direct CM aphansi power kepilo bonte. Ako flyover along ta nelitum nangthan nangpare-olo. Flyover kim tame kimri pupe. Seta ilitum Rongpharpi Rongbe akumlin varchor, ako Semson Sing Ingti akumlin aber bikok ke kim nangne pu nelitum aphrang pen ta nangthan nangpare-olo. Dan nangtum lata jur jos klemdet me-olo mante lata. Nangtum chetheklong, mepiklo pu ma. Lason akam kehingno klemdet ri nangtum abotai botai ma. Ini ke flyover kebini nangtum chini ma chinine. Haola Birula, Taralangso hadak pensi flyover ke kedorkar. Athe Don Bosco along gari rush-pik. Lake solangdo ta thekprong chini-etlo lake abangke. Rat atum ta. Ko-an ne gari chingkin hadak Rongkhelan along. Ta lahai atum, lahai ke nangtum matha thepin ke di. Jur jobos klem nangji pu klemdet, klemdet. Lason chokji mante nangtum. Eke nasi warem pino Rongpharpi Rongbe akumlin nasi patu jolo. Lata rat aphan paklang pame tu, lata. Athe ilitum ning chethepik Rongpharpi Rongbe ke ilitum aphan ining nangpangtang, itum aphan ajakong nangpi arnam ateng. Lason asi nangtum abangke konane nangtum BM ajoine nangpu arni ta theklongle. Lasi konat ma lata nangtum ateng te 5 kilo si pangniji pute. 5 kilo along te theklongde kente. Nohok ta pangni se non la main road along nangmi ta ha konane atok BM ko abang chokche lata. Main road alongsi ako la reinstall kori nangpo la Rongpharpi Rongbe ta. Ako hala Semson Sing Ingti akumdi ta nang mesen adim ako semar thu nangpo, nangke dolong arum si dokok lo mati. Bang ko-an ne kangthok, akhei no ahormu kevar, nangtum chetheklongle ma. Therak re ma nangtum therak tha ya sabak ke. Karbi hian son choi nai re nangnelo, nangtum ta. Nangtum ta Karbi bo. Karbi si pute lahai a Chinthong Ronghang Association, a Cooperative Society ta lahai keseng ta paret kente. Lasi lahai akam kehingno an abang nangtum ington nangpo. Karbi Anglong kepaklarji aphan le nangtum klem de. A VC anchot lo nangtum. Nangtum Karbi Anglong arat aphan map thangvek nangji la BJP atum abang chokchedetlo. Non hal na, arnisi ta klangtanglo, inut banghini akesar atum KSA chekrong manang chonpak. Nangte atum aphrang latum pilo keklem, pilo akam keme keklem latum. Thang theklongle bante. Ha CASCOM atum ta son tha akesar atum si nangchonpak. Sing Timung. Kai mata Sar J I Kathar aphan kapinrem, kapinrem. Anu kaprek nangpinrem thekthe ma nangtum. Kada Sar J I Kathar aphan mon-e ke. Map thang oi lata. Sar ke akhei no akam le klem kuni. Karbi Anglong rat kerai akam si klem. Longri kerai aphan akam si klem. Sar J I Kathar ke nangtum chini ma chine. Nangtum acharli ingtha Sar J I Kathar akam keme klemlo nangtum ta, dak vanglapnon, APHLC vanglapnon. BJP along do nanglo ale avelo. Non la de give and take along te ane pasiksak ladak ta. Lasi asontin akam ta kesiksak lo lapu jo. Lasi ilitum kai ta chepajoi ke akam le klem nang ilitum Karbi Anglong. Jitu, kethe mi non, ove kimi atum aphan ta rap nangpo ilitum. Sakori ta pi nangpo. Non ta sakori longle angse. Ko ni latum ke, kesuli un-e. Ha angtan si chongdadam. Thi abang thilo. Lasi lahai jinso nang ilitum. Pen non la contract bill ta lason thalo nangtum contract bill ta pithekdet. La Autonomous Council kechari atum ta. Complete failure lo mati. Lasi konat ma nangtum aphan pangtang no re nanglo, choklo ington noi. Karbi Anglong kevir angring teng non chechar alo. Non contract bill ta pipe aningkan aningkan pachonghong, aningkan aningkan pachonghong, choi mante lapu. La keduk po keduk po bo, non ta Karbi arong nangtum rong damtha. Mat plaster hem nangse, chek ahem nangse, phelang hem nangse, RCC hem ke don ta ave. Jinso tha nangtum Karbi Anglong arat aphan nangtum sap o. Nangtum ta Karbi pute. Lahai akam abangke no akam an abangke ington pusi neli ta chuning ridi. Lapen ke la Uttar Borbil alongsi kim nangpo nangtum hadak kekimji pu jur jobas akam klem rinut. Non jur jobas akam klem tang anta nangtum chetheklonglo, ilong ta keme ave. Lasi nelitum pachini daklo la flyover alam ta lason thalo. Non de tang pusita thang ale avelo lata. Thang kelang ni ta ave. Lasi itum la non huri sar da men ke, Rongpi komatlo. Thomson Rongpi. Lumding Road ake la inut banghini chongphro pen le neli pu. La Thomson Rongpi ta map chohang serang Karbi arat aphan. La Thomson Rongpi ajoine pensi la-an kahuri. Athe aphrang ke lasonse mati. La Thomson Rongpi lahai alam paklang tabaret, paklang tabaret. Amatsi non Karbi arat Karbi Anglong ke situation abangke an memedet ason binanglo. Lasi normal vangthu nangpo, non aphrang atengsi ilitum normal vangthu nangpo. Keklem kedam ingsamjin pen klem nangpo. Non sang chesorsar, kachether tap abangke avedet nangpo, ingtongkok nangpo. Lapen ke mo pen ta neli pulo, ela ilitum MP lo, Horen Sing Bey. Kaita la Sar J I Kathar aphansi sorsar. Kopilo akam kehingno keklem alangli, jata kehingno akam klem klem. Nanglitum autonomous state vang thekthedet ajoinesi, nangtum aphan state vannoi, parliament along nangtum la structure ta submit non, papass non, bill papass non pusi nangtum aphan nangthan nangparedun bunte. Te nangtum ke la bill ta papass te, structure ta bonai ne, autonomous state ta van thekthedetlo. Anke MP atang ta kejutlo. Lasi nangliphan ta choningrilo je, Sar J I Kathar aphan ke kita ta nangtum kether kehap ba keputot abangke avedet nangpo, ington. Lasi non kedamtang an ta nangtum ko-an keputot, kangchek, abangke la ilitum a-CM ta lo, Autonomous Council CM, kalang ta anut tut aphan kether, kangchek, lahai abangke nangnelo lahai kangchek kether lahai la akam abangke. Athe alangli ta inut CM pute aman cherakhi nangji. La man lo respect lo asol. Lasi nangli respect chibitha. Karbi Anglong CM akehai. Lasi respect yourself and you will be respected pu alam do, lasi nangli methang man honman respect chibitha. Bang aphan kether kehap kangton kangthi lahai abangke ington ingdoi nangli ahin ta, nangli ahin pen ta. Lasi nelitum chiningri pare krimlo. Lasi lason akam, akhengno akam abangke ingtonkok noi pusi neli pudamji. Te pini eneke festival aroi ke Karbi akhei atum aning karong arni lo, vaiphei setame netum pini press meet kephan nangkok alamthe abang lapulo. Patumi ne, patumi denglo, Langlokso along Chinthong Ronghang Farming Society pu atum hala Sainik School aputhak press meet kedo ajoine si netum abang ta pini media along nangcheklang nangkok athe abang lapulo. Ahok netum APHLC political party pen ta Sainik School kebi abangke binangne pu netum ta pudunde. Mesen binangji. Sitame kebi nangji abangke Langlokso along kali, Inghan Phule along kali. Kopi apotlo ma putangte, haladak ke itum Karbi arong do lapen Karbi atum sai chotiki adim pusi netum ke kecheng pen ta nangji-etlo. Lasi adim abang lar nangji. Nane hala relief camp kebi, hala PGR, VGR alongle alongle Sainik School binoi pu alam si netum abang pudun. Lapensi controversy ta vanglo, non KSA atum pen ta ulut phulut alam ta nangklanglo ajatlo. Si non farming committee atum aphan abang ta isi pachini abang lalo. Nanglitum la Karbi akhei atum kheti kechoklem adim along abangke panahok hedet nangji ma pusi pu. Ma nanglitum ke la compensation longji pu apharman si nanglitum social media along ho ASDC ahut pensi nangtum keseng punoi pipine chepaklangdunlo ajatlo. Labang henlo nelitum ta nangpudunde. Sitame non la Sainik School kebi along pu abangke Karbi atum sai kechotiki okol nangtum farming committee deri kali muke ephrang abangke. Mane, ma mane doji hadak. Lasi laso farming adim along abangke, Karbi atum alongle along abangke, ketia tame Sainik School abangke binangne pusi APHLC pen ke ningjedun thip khangja. Lasi PGR, VGR Uttar Karbi along binoi. CM kaningje, dak ke central alongle le kosonsi central scheme pen le kebipo pu. Council kechari atum ke central alongle ta council under chevan theklo. Lake officially nanglitumsi chinilo, non kethe keding dobom atum. Kosonsi officially central alongle council under kechevan nangji ma ke officially move lo tangte, lata PGR VGR alongle Uttar Karbi along ta Sainik School kebi unpo. Lasi nelitum abang pudun kangtung lalo. Non farming la, Chinthong Ronghang Farming Committee atum abang ta compensation tangka longpo pu pen ke nanglitum ta la non kecharbo sai alongle along abang ke nanglitum ta jongdunde te pusi nelitum abang choningri dun nelitum. Lapen Council CEM ningje hatlo pu amat nanglitum ta advantage cho-endun pu abang ke mathathedet nangji pusi nelitum ta APHLC Dhansiri aro pen abang nangchoningri dun nelitum lo. Lapu-an pen. To aphrangsi pini nelitum media athengno keklang nangkok athe abang ke mo pen tame pupu ta ningjelo. Ako neli tame asapso rijun thupo. Lasi aphrangsi neli KAT News lapen Karbi Longri Abirta kelang arat do-an aphan ning aklong ning kangsam pen kardom pajirlo, kardom. Je nelitum pini kevang nang kevang lahelo. Ilitum jong hele chipu sita, ba ilitum jong hele cheyong, jong hele pupu media pen chepangjar sita, ilitum ke khei amoksi charvo chot, khei amoksi chipu chot lipo. Amat adak abang hala bang aso bang akhei atum abang ke ali nangcho-en dunthu, lapen nangkar ari chardedun, lapen ke alangtum nangkangding nangchoi longlo. Lasi lahai aputhak tame Karbi Anglong arat kethe keding atum an tame chemathara. Lahai asai langno, mate lahai akam abang ingtonkok te pusi nelitum Dhansiri APHLC aro pen choningri dun. Athe ilitum kedamtang an sitame theklonglo. Along along sita APHLC atum abang ke khamkhe nungpo klemdet. Halaso adim along ke pini arnisi ke ilitum theklonglo ke. Akeme ma akheno ma. Kedamtang hala song throk atum chetong ahut tame, lapuson thaksi la open for all seat ke athak tame nangne pu pen ilitum halaso tame penang nelitum APHLC pen khamkhe dunlo. Bonsitame alangtum chetong bor-idetlo. Pini arnisi ke la open for all pu along ladak abang theklonglo bo. Non bang aso atum nangkethur hala Ojit Dey, Koson athak, lapen kaprek kaprek ta do. Lahai atum ason ke non abang ke kopulo. Lahai atum ke ilitum alongri, ilitum Sixth Schedule along nangpaphuk dak ke lake ilitum chelang mesenlo. Lapen ilitum akhei ning kangsam dolo ma? Lang nangthu nang ilitum ajo. Nangli ajo baji 11 baji 12 vang tha Karbi bang ko-an si dak chetongpo. Diphu hithi along lo lake. Karbi Anglong headquarter pu kachikrong adim. Diphu along ma lo. Laso adim along ma Karbi aphan chetheklongle. Bang aso atum si nangji pelo, bang aso atum si lake ekdom kari kakrang hori gur klongpo. Laso ajoine si la Diphu aroi ta kepater keper ke la kopilo. Anai kopi pusi lahai atum aphan Just Dekom punon, KSA punon, akaprek kaprek asong ta kopi pusi bang akhei aphan lahai atum khamkhe dun thekthedetlo. Karbi akhei la APHLC atum kaningje lo tangte ekdom tongprong. Sita bang akhei aphan ke ingthebak, alangtum lamvoi pidun thek ma, alangtum amephi thor thek ma? Ave mati. Sita la Karbi akhei hiya, Karbi akhei methang adim me nangji, chok nangji pu kipu aphan ma ke, ilitum ma ke amephi me kekai. Ha diya chang nang pu kipu. Lason thor thaksi akaprek kaprek ta ekdom pini hur chodut. Lasi laso arong langno ke lake chitherak nangji nangtum keklem. Karbi Anglong Autonomous Council a CEM press meet dodet pen aphi dun toi ekdom lo. Lake kopilo lake. Nangtum politics ale chelo. Kanchas Dekom sitame nangdamoi. Ojit Timung aphan Bolero kimi nangpitang ajoine si na alangli ta la-an alam ningjelo. Lake chitherak tha nangli Bolero hum ajoine si nangli la-an alam kaningje dun ke. Lason thaksi KSA atum tame nangtum ta chitherak tha. Ruling party along dodun kok. Khei amoi abu amen pen tangka poisa choni aphansi nangtum ning matha si lahai alam kaningje, lahai alam kevan lo. Lake nangtum achokche. Lake nanglitum aphan ke Karbi arat atum, Karbi akhei atum nangchinilaplo. Lasi Karbi akhei atum ke non abangke alang Karbi akhei atum ke ning ke-oi asonsi dolo. Lasi nanglitum ta chematha tha, chijinso tha. Nangli ili, lapen alangli kadokave kedoji alongri along ke ilitum jongsi pameme, ilitum jongsi chinghonhe putangte bang achar pen bang atum ke nangkanghonji kalilo, itum aphan nangpavirpo. Anuttin akethe kere ta pu. Karbi Anglong ke mo arnisi Tripura ason nangmanji pu anuttin akethe kere ta pu. Sita laso kethe kere atum kipu ke laso Tripura ason Karbi Anglong ta nangmandet dak pu kekhang abang ave. Karbi Anglong non ako pen protect dunde, non ako pen nelitum chelangde pulotangte, non ako non sonsi nelitum chevongtrot pulotangte dak koson nangkevirji aphan prapjelo. Sita akeme asai keklemji aphan prapjin pen kosonsi Karbi isi rat do pen ilitum akemang 244A article pachun ma aphan ke mathathe. Komane alam ijelo tangte bungrindin sanrindin lasonsi keklem. Lasi lason asai langno abangke ingtonkokte pusi nelitum abangke kachiningridun. Athe non apor ke Karbi atum an kachingrum nangpo. Kechokche kachepakeng ke media along pen kali. Kechokche kachepakeng ke kether kehap pen kali. Kechokche kelele aphan chepakeng ke ahem kedam kangnep ta kenadam kanghu kali. Kechokche chepakeng putangte phone pen kangche kali. Kechokche kechepakeng pute phone pen kangton kali. Lahai abangke ilitum kachingrum pen, mei along pen kachingrum, kachethan kachepare pensi kengji. Halahai abangke nonke pengchet barchot lo. Achitso alam. La Inghan Aphule along Sainik School kebiji pu alam ajoine pini arnisi la-an ahut chodun nangkok. Lake Karbi akhei atum ta, lapen Karbi aleader ta chetherak tha, la-an achitso pen alam la-an apathe abangke. Lapen kechokche atum ta, chokche avelo pu alangtum chikuvirve si, kechoksi kachekrong. Kechok kachekrong putangte sana si kechok pute kechok asai kepaklang non. Non kechokche asai si rat atum thekprong lo mati. Rat atum thekprong pen anta latum kechokche pu chikuvirve si amephi mekhai damset labangke chetherak nangji. Lake hala bang sarlamthe do, chohai ke lo bong panu pai. Laso system chinamji lo. Hala Karbi Anglong a CEM, EM aphan kedamtang election ahut, Hagrama Mohilary kangton. Komane asong atum, ba komane Karbi atum lamvoi kipidun nangdoma. Lason lason ka KSA aphan, hala komane a Nepali kangton kangthi kepinrem. Komane a KSA atum lamvoi abang doma. Halatum aphan chailelo, bang aso aphan chailelo, bang aso aphan abangke nangtum ichet ta lamvoi pon ta pidun hai. Seta Karbi hiyan aphan ke hala kechokche kejongdun anta. Pini ekdom hu chodut chodut. Lake chetherak tha Karbi Anglong aso. Karbi Anglong kethek ding pusi nangtum chekrong lo. Karbi Anglong pen asong japo asong jepi pusi chekrongdun lo. Chetherak tha. Lapen isi dolang, ASDC atum akai ke press meet tame APHLC aphansi jongchot. APHLC aphansi kaita la alangtum ningje. Kedamtang alangtum ruling ningkan krepho charidet pen alangtum kopilo te klem avedet. Bang aso aphan voter list kopi pusi ingthan un-edet. Bang aso aphan kopi pusi nangtum beredet. Halaso tame nangtum ke kachari kechalon ke nangtumsi leaders pu chekrong, laso ke nangtumsi all in all lo. CEM meme chenglok, MP meme chenglok tame halaso ASDC holo. Tane kopi pusi nangtum lason chemandet. Pini arnisi abangke nangtum pulo je regional party angbong ke alangtum ke join dokok. Lake kosonsi voter list kangthakpo pu alam kadak alangtum kaningje do ASDC atum. Seta nanglitum aphrang kedamtang apo kachetherak kachinso nangtum ta dotha. Nelitum ke rat angno media angno si ningje daklo. Sir J.I. Kathar, IAS retired. Alangli ningje daklo, nelitum ke power angno te nelitum ingthan nangji pu alangtum ningje dak. Seta nanglitum laso alam ta ningje hai doma. Laso alam ta ningjeji mati. Nanglitum ke hala bangso an ber tangte bangso masuk nan hor pidap. Chelanglo non example isi lam lang amthun la dhorom la tovar jo. Ilitum ke non ke ONGC bata longle pidetlo. Akai sita laso longle ilitum chelonglelo. Non kedamtang hala solar project along tame ilitum longle pidetlo. Ilitum akai si ke longle chelonglelo. Ta la bang aso la dhorom nala along tovar kaselami aphan ta chitorok. Non tovar pipek ente bangso atum. Ko-an a case ndak chedana. Tangte ilitum halaso longle pek dasi ilitum chelong pe, ilitum nangpiji pe. Ilitum laso longle ke kai pharo kai suri ta chelonglelo. Bangso arideng le tanglo tangte bangso ke chet iphan nangke pe iphan ave. Non tovar masi bonai no mati yo. Dhorom nala tovar, theklong ave. Tovar masi selam longle pipolo, ko-an aningkan mane ta tovar selam ke pipolo bangso atum longle pik tovar pek pede. Tovar aphan ningje pekpe pu tangte ilitum kipita chiri apharo asuri alongle si iphan nangchipi thui pe. Kitiat lo dia lake never. Lake ilitum ke chelonglelo, kevirlo lahai longle ke. Lasi longle aphan ke ilitum non jongsi chingrai dunde pu tangte mo iso isu akai ke longle ke nangkam ke. Lasi neli puta jongnam atum, Kanchas Dekom atum ta lahai aron nanglo pavelon, KSA atum ta lahai aron nanglo pavelon, lapen la non khana phule lo. Non la Sainik School pu alanglitum kipu alam, alangtum ke bivek pu alam ke lake, nanglitum kebilo tangte Karbi akhei along leke jor aphurkimo lo ke nanglitum si amen list dopo. Lake nanglitum puno jen nelitum Karbi Anglong along le pavir atum lo pura. Media lo chiklo, cheplang. Nangchethan. Jongsi bikok pu tangte nanglitum helo la Karbi akhei along le pavir pi abang lo. Chinthong Ronghang Farming Society pu nanglitum helo. Lasi, laso abang ke chingvai chingsai se pen nun banghini chipathek mo ke lake chokche pusi nelitum Dhansiri aro APHLC ahin pen ke sedak pen pinrem dun.